Selain sukses melakukan perenovasian wan perbaikan berbagai jumbatan wan jalan rusak di Banjarmasin, serta membangun Banjarmasin menjadi barasih wan nyaman bagi warganya, di sisa kepemimpinan Ibnu Herman, pemerintah Kota Banjarmasin akan melakukan gebrakan baru di tahun ini, yaitu bahuma atau bausaha tanpa bunga. Selain sukses melakukan perenovasian wan perbaikan berbagai jumbatan wan jalan rusak di Banjarmasin, serta membangun Banjarmasin menjadi barasih wan nyaman bagi warganya, di sisa kepemimpinan Ibnu Herman, pemerintah Kota Banjarmasin akan melakukan gebrakan baru di tahun ini, yaitu bahuma atau bausaha tanpa bunga. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV, baisukan Selasa 4 Februari 2020 memadahakan, program bahuma bagi warga Banjarmasin ini bertujuan untuk menuntaskan visi misi Ibnu Herman sesuai dengan janji-janji yang telah dimasukkan dalam RPJMD Banjarmasin. Berdasarkan saran dari Otoritas Jasa Keuangan Regional 9 Kalimantan, ujar Ibnu Sina, kegiatan tersebut biasa diikutsertakan dalam program Bank Perkreditan Rakyat Syariah, namun harus menurunkan modal dari 25 miliar rupiah menjadi 10 miliar rupiah. Pemerintah kota pun, ujar Ibnu Sina, sudah berkomunikasi dengan DPRD Banjarmasin untuk membangun payung hukum berupa peraturan daerah untuk pendirian BPR tersebut dengan catatan modal awal sesuai arahan OJK. Jika nantinya disetujui wan akhirnya BPR bisa berdiri, maka warga pun, ujar politisi PKS ini, bisa melakukan peminjaman tanpa bunga atau bunga 0%. Selawas ini, penawaran bunga 0% untuk usaha masih terkendala regulasi, sehingga program bahuma pun belum bisa dilakukan. Program bahuma mungkin yang masih perlu dicarikan solusinya, yaitu bausaha tanpa bunga, yang sampai sekarang terkendala karena kita tidak punya BPR. Jadi dari yang belum itu. Tapi dalam 2 tahun ini sudah inisiasi, sudah studi banding ke mana, kemudian rencananya untuk polanya seperti apa, mudah-mudahan di tahun terakhir ini bisa diwujudkan. Jadi kalau itu sudah diwujudkan, berarti tuntas tuh janji-janji politik, semua kegiatan yang sudah dimasukkan dalam Perda RPJMD kita, itu hampir bisa saya pastikan semua tercapai dengan baik. Selain program bahuma, ujar Ibnu Sina, janji lainnya yang belum terealisasi yaitu pembangunan jumbatan gantung di Pulau Bromo, Kelurahan Mantuil, Banjarmasin Selatan.